Champanagar ni lucky gift coupon tai 2 din hwnkha khe no result rwsinai 23 tarik o, tini 20 tarik, 21, 22, 22 tarik jora twi no o ticket tanani sujok April ni. Tini 20 tarik, ang number saono o jaga o 34 jona ni mobile number rwano, norok direct a borok no call khainai o ticket no nai mannai. Nini bumung bai phone number simi bong WhatsApp o swi rohordi do. Ticket ni dam hwnkha khe 200 teka, oro total 60,000 ticket tongo, khub dam dam ni, 7481 ta prize tongo. Pasta songkha, charta songkha, tinta songkha milikha hwnkhe norok mannai prize do, wanna kwrwi. Hwnkhe 9863139949, obo khe Albert, 9366804598, omo khe Ariel, 9863887935, omo khe Otul ni number, obo khe 9863881808, mo khe Bimol ni, 9366123017, omo bo haino Bimol ni, obo Bimol phano alda alda, 8731846734, obo khe Biswajit ni, 9863590860, obo khe Boyar ni, 9862402438, obo bo Boyar ni, obo alda Boyar, 9612120353, obo khe Buddha ni, 8798608077, obo khe Dilip ni, 6909657347, obo khe Phirang ni, 9233974040, omo khe 14 ni, 707005965673, obo khe John ni, 8132800436, obo khe Kapsirai ni, 6009887393, obo khe Monesh ni, 9612473305, obo khe Monu ni, 8787824957, obo khe Paresh ni, 8837492013, omo khe Probir ni, 8414935990, omo khe Rohim ni, 9863515639, omo khe Rahul ni, 7629925078, obo khe Romesh ni, 9366868774, omo khe Somarjit ni, 976937482, obo khe Somir ni, 9863568072, omo khe Sanjoy ni, 6009089990, omo khe Senli ni, 8731809871, omo khe Subroto ni, 6009922048, omo khe Sukro ni, 9366458561, omo khe Sukumar ni, 7629084505. Obo khe Kwtal ni, 8132939875, obo khe Aku ni, 6009134529, hwnkhe tei kaisa 9366790927, 9366385928, o number o, hwnkhe tei kaisa 8731090834 kaisa. Je jaga phano call khlai, bindo mai khe bindo, bindo khe mai khe bindo, norok call khlainai, o ticket no narwk mano. Hwnkhe result hwnkha hwnkhe ani yaktwi nuknai, ani channel yaktwi norok result no ko ma narwk kunu wana nangya, a tino no result mannai. Hwnkhe tini bagwi swngsinai, jotono hambai.